Hnub peb tuaj mus ua si ces roob lawm. Teb chaws no mas toj roob hauv pes zoo tiag tiag. Qhov no nce toj lawm. Ib pliag mus txog tej qhov xyuas yaj mas zoo nkauj kawg na. Cov no yog ib co ntoo thuv, yiag nto plaws ntsis xwb na. Ub, zoo nkauj tiag tiag. Pem tej no mas deb ntug zos na. Nce roob nce hav rau puag saum roob lawm. Lub roob siab siab zoo nkauj nyob saum no. Peb nce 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 toj nto ces peb nqis hav lawm tsam no na. No mas toj roob hauv pes no pom ntoo thuv nkaus xwb yom. Ntoo thuv mas yiag tiag. Tuaj txog ib nrab ke, txog tej ntug kev no mas zoo tiag, ntug kev mas ntoo ntsuab xiab xwb. Tau tsis tau mus txog pem. Ntsuab xiab zoo li no zoo nkauj tiag. Tsis muaj ib lub tsheb no thiaj zoo tsav tsheb yom. Kev nkhaus no muaj tsheb thiab mas loj siab. Tsis tshua tau luag tiag os. Tsaus ntuj tsis txhob los xwb. Koj los koj los thaum 4 moos 5 moos. No peb tuaj txog ntawm ib qho chaw so, peb tuaj so no. Nrov muaj muaj kooj cas ne. Wb yuav taug kev nce txoj kev no lawm saud. Tshav kub kub tsis pom li, ci ci li. Wb yuav mus taug kev nce txoj no los nto puag saud. Tej no muaj tej tsob ntoo zoo nkauj no. Txog siav li nce tuaj txog ib nta toj na. Kuv yuav muab tsom me ntsis no rau nej saib hais tias peb mus nce roob nyob rau California mas tau roob hauv pes zoo li no, sab tiag tiag. Ntsia seb, sab puag tim no mas zoo nkauj tiag tiag. Kuv yuav coj nej mus tsom qhov no lawm nrad rau nej saib na. Sab ua luaj xyov yuav cas nqis mus li lauj. Tsom me ntsis li no rau nej saib xwb. Sab los tshav kub thiab, ntshai ntshai zuam li. Seb, puag tom tej no. Toj roob hauv pes xyuam yaj lug. Tus no, Tsam lub tsheb no nce tau, qhov no wb tuaj hauv tuaj, sab wb npaum no. Ub, tsheb haib kawg nawb yom. Tsij mus lwm tod ntag. Ib pliag wb thiaj tsis tau nqis hav los yog txoj kev yeej tuaj li no na. Ntawm no peb tuaj ua si saum roob na, yuav txog chaw peb mus ncig ua si na. Thaij rau nej saib hais tias pom zoo nkauj npaum li cas. Cov ntoo no yog cov ob hnub ntawd kuj hnyiab. Yog los? Tsis paub, yus tsis yuav ne, tsis muaj nyiaj. Yog koj paub no koj yuav mus qhov teb. Kuv niam hluas wb tuaj de cov nplooj tau muaj ob hnub los yog peb hnub. Kuv nyiam mus qhov teb os. Ua tej no muaj paj zoo nkauj tiag tiag. Hav puam khauv xwb lauj. Hav puam khauv kub hnyiab xwb yom. Peb yuav ua mov noj. Twb txog pem roob nce roob nto lawm ces nram tsev zoo nkaus tsis tshua muaj chaw ua mov noj. Ces wb tuaj ua pem teb no lawm. Yog hnub no yog lub 6 hli ntuj vas thib 2 2021. Siab es yuav tuaj kom txog deb ze los ya nyob hauv tuaj kom txog. Tuaj ua ib zaug mov li no noj no. Ces wb hnub no wb tuaj txog pem dab laug lawv teb. Yog yuav muab hais teb chaws no khwv nyiaj, cov tau nyiaj ces yeej nyob txom nyem li no, noj txom nyem, nyob txom nyem, pw txom nyem li na. Es tsis yooj yim li os. Lam tuaj noj tuaj nyob xyaw pluas av pluas tshauv, tuaj pw xyaw pluas av pluas tshauv li no thiab xwb tiag. Saib peb tej lauj kaub tais diav peb ua noj na. Wb vam ob tug qaib, vam ob tug qaib no peb noj su na, noj tag mam mus ua teb. Tshav ntuj kub kub tsam no ua tsis tau teb. Niam tais Zuag, peb tej kev tuaj khwv nyiaj ces zoo li no xwb, phauj Zuag, zoo li no txom nyem li no xwb na. Thiab Maiv Tswb, peb tuaj nyob tej tsev zoo li no xwb na. Tuaj khwv nyiaj txom nyem li no xwb os, tsis yog hais tias nyiaj ho mus khwv yuav yooj yim chaw do do los sis ho yog hais tias tsis nyuaj na. Tuaj yog yuav hais khwv nyiaj tau sai dua los tau nyiaj dua ces yeej tuaj nyob txom txom nyem li no xwb na. Zoo nkaus li nej nyob tim ko es mus zov tsawb, mus zov tsawb mus ua dab tsi los yeej mus nyob txom txom nyem xwb thiaj tau nyiaj os. Hais txog seem nyiaj txiag ces ruam ruam li peb ces yeej khwv khwv khib nyiab li no thiaj tau nyiaj xwb. Es tsis khwv ces yeej tsis laib nyiaj li thiab, es tuaj nyob tau txom txom nyem li xwb. Lam thaij me me li no xa los rau nej saib os. Peb tej lauj kaub tais diav nyob hauv no ib sim neej yeej tsis pom dej li os, koj paub. Nej paub txom nyem hos. Nyob txom txom nyem li peb nyob pem roob thiab os. Nyias qhov twg na? Nyias lub dub tsis tau ne, twb nyias lub dub no ne. Ok, hnub no peb tuaj ua si pem roob ces thaum peb mus txog chaw ua si ces peb tuaj ua mov li no noj na. Ua tau cov nqaij qaib no thiab cov mov no. Dab laug nej los noj. Kav tsij noj los daus noj, kuv yuav saib nej ib pliag tso mam noj. Noj li noj tiag kom tas lawm. No yog dab laug Tswv Yeej, no yog dab laug Kuam. Ces tus no yog dab Tswv Yeej, koj hais tias yog koj hu nws ua li cas no? Hmoob Yaj thiab los? Ces dab laug rau peb mas, nyab tus nus, nyab tus nus. Tsis ua cas, li no thiaj paub tias Hmoob Meskas hais li ntawd. Poj nruas puas sab koj hnub no es peb qhov camping na? Sab qhov tshav kub nkaus yom. Tab sis lom zem qhov no yog qhov peb nyiam nyiam tuaj camping li. Kav tsij daus li no. Thaum es no, thaum yus tuaj ua hauj lwm ua teb na, es li ib tug rau kiag tau koj los ua lais mas luag ntxhi xwb dab Tswv Yeej. Twb luag tsis kam noj thiab.